15 menit ji baca Yasin 30 kali, Ustaz. Curiga ma', angkana, bagaimana areka carana anne baca Yasin? Langsung angkanaka, "Coba bedeng baca surah Yasin, Bu Haji. Masa 30 kali hanya 15 menit?" Langsung naalle tasbihna dengan santai begini, "Yasin, Yasin, Yasin." Angkana matommaka, "La sotta." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodong pa, ya. Mangnganging tajang. Yang biasa marah itu cuma tong itu mau sih. Alhamdulillah. Jadi cepat maki paeng tutuki di. Ulangi rong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cocokna. Bismillah, Allahu Akbar. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Hadirin jemaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita sempatkan untuk membacakan Suratul Fatihah, sama-sama kita niatkan pahalanya kepada almarhumah Deng Isa binti Sampara. Bapak Ibu, bahasa Indonesia kata Mangkasaraka. Yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna nia' tau mate, nia' antu peristiwa yang menandakan bahwa anjo tau matea tau baji'. Kereng mantang tandaya. Niaki umumnya dicini' punna nia' tau mate na tau baji', maka jai tau angngarru', bersedih punna tau baji' mate. Betul tidak? Punna bajiki sipaka, mateki sallang, insya Allah jai tong tau bersedih, bahkan menangis. Maka tanyalah dirita semua yang hadir malam ini, kira-kira angngarru'ji intu sari'battanta punna katte mate? Ka nakke biasa kancini', nia' tau mate, tuju sari'battang, tena ngarru' sari'battanna. Angngapai? Ka mungkin sipa'na sanna' kalila. Ngapai? Bukti dan survei yang bicara. Maka tanya dirita semua, termasuk saya, kira-kira punna nakke mateka anne, angngarru'ji sari'battangku? Tea' maki' na tau lainga rong dicarita, sari'battantami. Ka punna tena nabaji' sipatta lampa di sari'battanta, namo tong sari'battanta tena tong naero' ngarru'. Betul tidak? Tapi kalau baik sipatta lampa di sari'battanta, baji' sipatta lampa ri cikalinta, baji' sipatta lampa ri pindutta, baji' sipatta lampa ri rampi' ballatta, baji' sipatta lampa ri teman-teman di kantorta, baji' sipatta lampa ri agang-aganta, begitu manatiki, begitu mateki, insya Allah tidak sengaja menetes air matana ngaseng antu taua. Annemi biasa ditakkaluppa ngaseng. Jai tau takkaluppa antu jai. Tidak ada jinrinni. Tena janrinni. Yang kaya biasa takkaluppai. Saya yakin yang rinni natapa. Anjo punna kayaki, alhamdulillah. Caki takkaluppai. Dengan kekayaanta, bajiki kekayaanta lampa ri padanta keluarga. Karena nia' nakke peristiwa se're waktu. Anjo keluargaku appalaki pammali kaluru. Nakana, "Ustaz, kasika dulu pembeli roko'ta." Angkanaka ambe' maki langsung di dompe'. Lalu saya tanya, angkanaka, "Nia' antu sari'battanta jai sikali kucini' doe'na. Biasa jaki ngalle doe'na di dompe'na malli, minta pambeli roko'. Apa nakana? Nakana jawabanna, "Lebih erokka pala' doetta, Ustaz, dibandingkan doe'na sari'battangku. Jai doe'na tapi sanna' gigil." Sambungi, "Sanna' gigil." Satu kali, "Sanna' gigil." Ulala. Tolong jujurki semua anak muda, kalau ada yang meninggal orang gigili, sedih tidak? Ulung-ulung besar rantau. Sedih tidak kalau yang gigil meninggal? Siapa yang mau menangis dan sedih lagi gigil? Tidak aja taban rinni. Tidak aja. Sesama orang gigil saja na tidak mau itu baku atur. Biasa baku cerita, nakana gigili nanje, nakana lagi gigil, kau lebih gagilikko. Tidak ada orang yang menangis punna pakammaja sipatta. Termasuk sipatta punna bawata kodi, mohon maaf, tidak akan menangis orang. Jadi, nia' tontu rajin sambayang tapi bawana dah. Nia' bawana dah. Makanya sewaktu-waktu meninggal istrinya temanku. Setelah diantar di kuburan, ammotere' miki angkanaka, "Angngapai katte natena dingarru'?" Na biasana tu tau ngarruki punna mate benenna. Apa nakana? "Ustaz, bagaimana saya mau nangis? Na anjo benengku, wattunna tallasa' sanna' koro-koroanna." Rinni tena jawab pakamanjo? Aga tena jawab pakamanjo? Ulangi, tena jawab pakamanjo? Anjo nakana jai. Nia' mantong wae baine pakamanjo. Tapi, Pak, punna pakamma anjo bainenta, nia' tonja antu barakka'na. Angngapai? Antu ballaka punna lalanna ballaka nia' baine koro-koroang, maka malla' ngasengi tu setanga antama ri ballaka. Makana anjo pangaji, nia' le'ba' jama'ah nakana, "Ustaz, itu rumah kosku banyak sekali setanna." Angkanaka gampang itu supaya setang lari. Panggil nene'na setanga. Nakana, "Kere nene'na setanga?" Angkanaka antu pallaka koro-koroang. Ka nia' mantong wae taliwa-liwa. Antu tommi saba'na bura'nea. Coba perhatikan, umumnya laki-laki cepat ngaseng tua dibandingkan istrinya. Ngapai nakkulle? Karena antu bura'nea sanging kodong dikalarroi ri balla'na. Maki liaki survei dan bukti membuktikan, cini' ngasemmi bura'nea dallekanta. Cini'mi tanja'na, termasuk Pak Imam. Cini' tanja'na, kamase-masena ngaseng tu dicini'. Pakamma takkamase-mase, ka sanging dikalarroi. Betul atau tidak? Anjo nakana salai, apa salah? Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna baji'mi sipatta, alhamdulillah. Tapi punna kodi sipatta, nia' jintu rinni jawabanna. Jangan harap ada orang yang mau menangis punna mateki. Tena nangngarru' taua angkana pillimami anne cikalingku battu mata namarajaya, tena. Tena nangkana taua anne he tau matea rajin berjamaah di masjid, tena nangngarru' gara-gara antu. Tapi yang membuat orang menangis punna mateki adalah kebaikanta. Kebaikanta. Kebaikanta, antuji pakarruki taua. Jadi, punna tena baji' kebaikanta, mohon maaf, kodi dan tidak banyak orang yang mau menangis. Le'ba'mi injo baji' sipatta yang kedua, perbaiki persiapan menuju alam kubur. Persiapan apa yang dimaksud, Ibu? Boleh saya tanya ibu-ibu, karena umumnya ibu-ibu kucini' jai ngaseng emas napake. Kira-kira anjo emasta, Bu, punna mateki dierangi? Halo? Takuellaroi, jawab mami kana tenaja. Anjo ibu-ibu aji ri boko. Anjo cincinta, gallanta, ulawetta maneng, termasuk ringgit. Dibawa tidak kalau mateki? Pertanyaannya, kalau begitu, siapa nanti pakai kalau mateki? Siapa yang pakai? Jawab dulu, siapa yang pakai nanti? Bukan anatta yang pakai, tapi yang pakai adalah mama baru. Betul tidak, Pak? Lompo-lompo saranta, Pak. Betul tidak? Anjo, langgar asam injo. Kamma tojenna wae. Mama baru yang pakai. Makanya ibu-ibu yang banyak emasnya, pake memammi allo-allo. Tamaki di WC pake tongi. Ka punna mateki napake mama barua. Kamma tosseng iya. Ya, saya sampaikan, betul atau salah? Itu angaku mingka na betul. Maka apa yang dipersiapkan bekal menuju alam kubur mesti kita pikirkan bersama. Tidak ada suami yang mau temani istri di atas kuburannya setelah meninggal, juga sebaliknya. Tena papa baine ero' sibangi bura'nenna punna le'ba'mi dikuburu'. Jangankan istri, jangankan suami, jangankan istri, jangankan suami, anatta lagi natena ero' sigangi punna mate maki' nale'batta ri panaung ri lalanna kuburanna. Pernah Ibu lihat? Pernah Ibu lihat? Ada suami temani istri di atas kuburan setelah dikubur? Le'baki cini'? Sampai kiamat tidak akan pernah bisa lihat itu. Pertanyaan yang sama, Pak. Pernah Bapak lihat ada istri yang menemani suami di atas kubur, punna le'ba'mi dikuburu' bura'nea? Lari. Lari. Lari ngasengi antu. Setelah pulang, bersedih 1 minggu, sikalinna nia' pertemuan reuni alumni. Uhui. Sigappa seng sang mantan, engkau adalah idola, lalu ketemu lagi. Cucut. Jadi apa mau dibanggakan? Engkau pergi sendiri, tidak bawa apa-apa, dan tidak akan pernah ada yang mau temani. Termasuk Ibu Haji yang besar sekali suaranya di belakang. Punna mateki, tena apa-apa lassigangi Ibu Haji. Baji-baji ja punna mateki na ana'-anatta baji ngasengji. Mudah-mudahan. Maka perbaiki persiapan menuju alam kubur. Waktu demi waktu akan berputar, na tena disa'ringi. Di antara kita pasti ada yang menyusul. Dan boleh diberikan bocorannya. Seandainya ada yang akan dicabut nyawanya di antara kita, insya Allah biasanya dan umumnya adalah tandanne. Punna nia' tau paling cepat diambil di antara kita, perhatikan malam ini. Yang hadir mendengarkan takziah, tetapi niaki ca'do'do' matanna. Oh. Tena jantu ca'do'do'. Anne kang ca'do'do' kamu. Punna nia' tau ca'do'do', perhatikanmi. Ka nakke biasa tojemmi injo kejadian. Sekalinna le'ba' takziah, ditelponga lagi, nakana, "Eroki takziah taua." Angkana, "Niakka bangngina?" Nakana, "Nia'seng mate, Ustaz." Angkana, "Nai?" Nakana, "Antu le'ba' dallekanta tau ca'do'doka." Ternyata nia' petunjukna Na'bita, Pak Imam, yang mesti disampaikan supaya diamalkan punna nia' tau madang ri ballatta. Dalam kitab Al-Fiqhul Manhaj karangan Doktor Mustafa, nakanamo anjo kittaka, perintah Nabi punna nia' tau madang yang pertama, apa dilakukan, apa digaukang? Yang pertama adalah hadapkan tubuhnya menghadap ke Baitullah. Kere injo Baitullah ya punna posisita menteng rinni? Ini kapang di? Pakamma injo di? Posisi begini di? Ah, berarti sempurna begini. Arah kuburannya kan pakamma anne to? Almarhum, almarhumah. Dipamiring memang minjoeng ri wattunna madang ri ballaka. Jadi punna sinampe' bapa'-bapa' motore, na dodong-dodongmi dicini' benenta. Ah. Pamiring itu. Ngapai, Pak Imam? Ya. Makkali, Pak Imam. Pamiring tettere. Hadapkan ke Baitullah. Angngapa injo tau madanga mesti dihadapkan ke Baitullah? Kusare maki' rodong perumpamaan contoh supaya tena sallo penjelasanna. Anjo biasa, Pak Imam, wattunna Idul Kurban, digere' sapia, dihadapkan lampa kere injo biasa sapia, Pak Imam, wattunna digere'. Iya. Dihadapkan ke mana injo? Sapi waktunya dipotong. Di mana? Ternyata sapi pun pada saat disembelih itu dihadapkan ke Baitullah. Punna tampole nia' akkaroba, tena nahadapkan ke Baitullah wattuna anjo sapita, maka angkanaki, "Mohon maaf, tea' maki' kereki." Kena antu nissengi ilmuna dalam tata cara menyembelih hewan ternak. Sapi lagi ri wattunna ladigere', mesti dibajiki posisinya menghadap ke Baitullah. Ini ilmu yang dilupakan oleh kita, padahal itu penting, anjo se're ilmuna. Yang kedua, disingkaki ceramaya. Ka nia'mo kodeng kana sallo duduki sallang ustaz. Dende. Anjo sumpaeng kana sallo dudu ustaz ka, tena jari mosang. Ude. Yang kedua, punna le'ba'mi dihadapkan ke Baitullah, angngaji ngaseng maki' ri sampinna, nakana Na'bita, "Iqra'u ala mautakum." Bacakanlah Al-Quran, bacakan Al-Quran. Surah apa yang dibaca, ya Nabi ya Rasul, di sampinna tau toata punna madammi? Nakana Na'bita, surah Yasin. Bisa kita sama-sama? Satu, dua, tiga ayat. Ayo sama-sama ki, supaya semangat ki anne bangngia. Tabe', matikammi kapang AC anuta. Dingin dudumi sa'ring. Iya, tabe'. Sama-sama. Anak muda juga ikuti yang di belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Yasin. Mana suarata, eh? Deh, kecil oto. Ulangi. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ya Allah. Di saat sakratul maut tiba, itulah yang dinanti orang tuata punna madammi kodong. Ustaz, berapa kali baca surah Yasin? Minimal satu kali mo. Kada tong jemaah. Alhamdulillah, nia' se're waktu biasa, anjo jemaahku, alhamdulillah bisa baca Yasin. Nakana, "30 kali saya baca surah Yasin, Ustaz, wattunna sakarat tau toaku." Angkana, "Upa' maki' antu." Langsung saya tanya, "Berapa jam baca surah Yasin bisa 30 kali tamat?" Dengan santainya najawabki, nakana, "Tidak sampai ji kurasa 20 menit, Ustaz. 15 menit ji baca Yasin 30 kali, Ustaz." Curiga ma', angkana, "Bagaimana areka carana anne baca Yasin?" Langsung angkanaka, "Coba bedeng baca surah Yasin, Bu Haji. Masa 30 kali hanya 15 menit?" Langsung nalle tasbihna dengan santai begini, "Yasin, Yasin, Yasin." Angkana matommaka, "La sotta." Ngapa na Yasin, Yasin? Larrona antu manggeta punna sakarakki. Na Yasin, Yasin ji dibaca. Ya Allah, ya Rabbi. Punna le'ba'mi dibacang surah Yasin yang ketiga, apa seng anjo tuntunanna punna le'ba'mi? "Laqqinu mautakum." Talkinkan orang tuamu yang sakarat, talkinkan istrimu yang sakarat, talkinkan suamita yang sakarat, talkinkan anatta punna sakaraki. Bagaimana caranya ditalkinkan? Dibisikkan di telinganya kalimat, lafal, "La ilaha illallah." Ayo, sama-sama ki lagi. Saya mulai, kisambung mami katte. La ilaha. Dodong pakodong. Karaeng Allah Ta'ala. Sikali anjo tododonga, alle ngasemmi sinampe waeng. Ngapa kana dobe kamma? Lobe pa iya. Kukana nakke lobe, ternyata lebih lobeki. Subhanallah, tabarakallah. Ayo sama-sama, semangat dari awal. La ilaha illallah. Malaikat sudah penuh di antara kita. Sejauh mata memandang, kiri dan kanan serta belakang memenuhi tempat ini. Sambil malaikat doakan, "Ya Allah, mudahkan hamba-Mu yang berzikir ini, ya Allah, di sekelompok ini, ya Allah, mengucapkan la ilaha illallah pada saat sakratul maut." Ayo sama-sama ki. Semua suarata. La ilaha illallah. Amin. kirimkan doanya. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Mudahkan kami mengucapkan la ilaha illallah pada saat sakaratul maut, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Man qala akhirul kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Boleh saya tanya, Bapak Ibu? Ero' ngasengi antama' suruga punna mate maki' sallang? Mau tidak? Anjo tommo yang maua. Resepnya, kuncinya, niaki mantang ri wattunta lamate. Injomi nangkana Na'bita, "Man qala akhirul kalam la ilaha illallah," nai tau ri wattunna madang sallang, pada saat nyawanya sudah separuh perjalanan ero'mi motere', ia mampu mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah, pasti keinginannya masuk surga terkabulkan. Pertanyaannya lampa ri ibu-ibu, bapak-bapak, mudah tidak mengucapkan la ilaha illallah pada saat sakratul maut? Kijawabmi, Bu. Gampang. Gampang sekali, Bu. Angkana maki itu, mai. Biarlah Pak Iman yang menjawab. Gampang sekali, Pak Iman. Ya Allah. Biasa ngaseng jaki intu cini' tau madang. Termasuk almarhum wattunna madang. Kicini'mi. Kicini'mi. Dikira itu gampang. Tapi nia' mantong tau gampang nia'. Nia' tau gampang. Tapi nia' mantong tau kodong liwa' sessana. Padahal rajin sambayang. Padahal battumi haji umrah. Ngapa naliwa' sessana? Ternyata jawabannya nakana mantong Na'bita, "Punna dorakaki ri tau toata, tena harapang antu." Cobami ibu-ibu, bapak-bapak jawab dengan jujur. Orang rajin sholat, sudah haji umrah berkali-kali, selalu bersedekah, selalu baca Al-Quran, tapi tau doraka lampa ri tau toana. Tolong dijawab dengan jujur, diterima tidak ibadahnya oleh Allah? Lompo-lompoi sa'ranta, diterima tidak? Satu kali pi, diterima tidak? Dengarkan ki injo anak mudaku ngaseng. Ya, ya, ya. Baji' nassenna anjo, Ustaz. Bajiki dina, bajiki na. Kakamma-kamma anne kucini' nakke, ya Allah, ya Rabbi. Semakin tinggi sikolana anak-anaka. Jai titelna, tapi mohon maaf, mesti saya sampaikan, tapi lompoi kurang ajaratta lampa ri tau toata. Yang saya sampaikan jujur, betul atau tidak? Cini'mi, sarjana ngaseng tu anatta. Hebat ngaseng itu titelna anatta. Tapi urusan menghargai orang tua, ya Allah, jai kodong ana' takkaluppa lampa ri tau toana. Anakku, anakku, anakku. Ri wattunta kodong dilahirkan, ammatta liwa' kodong pa'risi'na. Engkau dilahirkan dengan takbir Allahu Akbar. Ada ibu yang ikhlas dibedah perutnya, nampa dipasulu' kodong ana'-anaka. Tenamo injo kodong napikkiriki sa'risi'na. Tenamo kodong napikkiriki injo pa'risi', tenamo napikkiriki nyawana ammatta demi engkau anakku yang ada dalam kandungan. Setelah engkau lahir, ayah ibumu tidak berhenti merawatmu. Ibu siang malam mendekap memelukmu, anak. Ayahmu sakit, ia tidak pernah istirahat di rumah, ia pergi mencari rezeki supaya anak-anakna ma'ri ngasengi assikola kodong. Punna ero'mi ammotere' ri ballaka, naero'mi ammalli anu dika'dokang untu' ana'na, tapi punna kurangi doika kodong, angnginrammi antu biasa di warunga demi anak tercinta yang akan dibelikan makanan supaya ia bahagia. Dipassikolaki ana', punna nia' doi'na manggeta, Tena kodong nangnganre antu ri tempa' jama-jamanna, nacokkoi kodong doe'na supaya nasare ammatta ana'. Napassikolaki intu kodong. Anu kanre bajika tena kanre, intu tau toata tena kanre sangadinna nakodei bura'nenna, "Boliki anatta, Deng, bolikangi anatta, tenamo nasallo motere' intu kodong battu sikolana." Yang saya cerita betul tidak? Niasseng kodong doe'na tau toata, naboli-bolikang ngaseng intu untuk katte, yang penting marengi malli baju baru. Menjelang takbir Idul Fitri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nia' antu tau toa kodong ngarru' punna tenapa naballiangi baju baru ana'na. "Ana', tenaja nakke kuero' malli baju baru, Na', yang penting muko, Na', lampaki ri masigika, baju baru ngasengki, Na', passami kodong nakke baju toa jo. Yang penting engkau anakku pakai baju baru semua." Dia tidak pernah menghitung lelahnya. Tena kulle nahitung doe'na siapa la'busu'. Yang dia pikirkan, yang penting bahagiaki ana'. Sikalinna kodong lompomi ana'-anaka, sarjanami ana'-anaka, jai tojemmi intu ana'-ana' takkaluppa lampa ri tau toata. Mungkin orang yang lupa dengan orang tuanya hadir juga di antara kita malam ini. Tidak apa-apa engkau lupakan orang tuamu, silakan. Tapi demi Allah, kuingatkanki semua yang lupa dan kurang ajar lampa ri tau toata. Tena ri mate sangadinna dikassia' tongi pa'risi'na tau toata ri wattunna dipassia-sia. Suatu waktu nia' jama'ahku menelpon, "Ustaz, lima anakku sukses ngasengmi, Ustaz." Langsung angkana, "Alhamdulillah, upatta muntu Deng Aji." Tapi dia menangis dan berkata, "Ustaz, tapi angngapa ngaseng jo kodong anakku na tena papa lapparaka lampa ri tau toana, Ustaz?" Saya balik bertanya, "Wattunna tallasa' tau toata ummita Deng Aji, memang dirawat jika biasa atau tena?" Ternyata tidak bisa dijawab. Saya yakin mungkin wattunna tallasa' tau toana tena mantong narawaki. Biarlah anak yang memberikan pelajaran bagaimana rasanya disakiti oleh anak-anak pada saat tuaki na tena dirawaki. Nasihat bagi kita ini semua. Ya Allah, ya Rabbi, upa'na antu kodong tau toaya punna ana'-anaka bajiki, na tena nakkalupai tau toana. Betul tidak? Anjomi katte rialle upa' punna mateki, na tena kalupaiki ana'-anatta. Anjomi dialle upa' katte punna toaki na ana'-anatta nia' ngasengi merawat. Insya Allah. Perhatikan maki' punna nia' tau madang, maka yang pertama antu dijappui punna dicabu'mi nyawana. Ka nia' antu tau madang dari subuh sampai asar, nia' tau madang hanya setengah jam, nia' tau madang hanya 10 menit. Maka punna nia' tau madang nadingimi bangkenna, maka segera bacakan ayatnya. Makanya nakke punna nia' tau madang na tenapa nadinging bangkenna, lampa ijaka' rong. Angkana, "Oh, tenapa anne, sallo iji." Termasuk sinampe punna moterekki na nia'mi injo tandana bainenta, pau memammi, bicika memang kana, "Oh, bainengku, punna le'bako kukuburu' labuntingang seng." Nassuna. Lebih baik tanyaki. Dia, oh. Apa menjadi baca punna dingin bangkenna? Niaki mantang ri bangkenga punna dicabu'mi intu nyawana taua. Kakinya orang yang sakarat itu sangat dingin, dan dinginnya kakinya beda dengan dinginnya kaki manusia. Maka coba bedeng ki gala' ngaseng toi bangkenta. Teski bedeng Deng Aji Pak Imam, tenaja nadingin dulu, tabe. Kamu ji. Oh iya. Ih, tena tommo. Katte Deng Aji siapa umurta? 60 lebih. Siapa la'bina tabe? Na'bita siapa? 63. Wah, da, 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 da. Tena tojeng nasallo Deng Aji. Bonusmi. Punna dingin bangkenga, bacakan ayatnya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Itulah yang dibacakan anaknya almarhumah ri wattunna antu madang. Bacakan ayat itu, ulangi sampai tiga kali anjo ayaka sumpae. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Dikio' minjo di Karaeng Allah Ta'ala. Disambung lagi ayatnya. Sama-samaki, apa sambunganna? Irji'i. Sambung sama-sama. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Istirahat lagi di situ. Ulangi lagi tiga kali. Kembalilah engkau, wahai jiwa yang tenang, dengan hati yang bersih, hati yang tenang, hati yang ridho, ingin berjumpa dengan Rabbmu. Allah pun menanti kedatanganmu, wahai hamba Allah yang beruntung. Sambung lagi ayatnya, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Masuklah engkau dalam golongan hamba Allah yang beruntung, wadkhuli jannah, dan taman-taman surga sebagai balasan untukmu. Subhanallah, tabarakallah. Le'ba'na minjo dibaca ayaka, perhatikanlah orang yang sakratul maut dan orang yang sudah meninggal. Maka antu tau matea, ri wattunna ija madang antu sumpaeng, basami antunrinni dua matana. Diperhatikan jinjo, Pak. Almarhum waktu meninggal, tidak nabasa sini? Basa ngaseng tunrinni. Tapi sebelum nyawanya pergi, perlahan mata yang tertutup, yang basah karena menangis, ta'bukka kintu pelan-pelan. Apa maksudna, apa maknanya? Dengan tangisan. Nakana Na'bita, antu tau ngarruka ri wattunna madang, dua keadaannya. Punna tau baji' sipa'na, tau punna baji'ja amal ibadahnya, punna tau baji' ngasenja sipa'-sipa'na, maka tangisan bahagia ia akan meninggalkan dunia, khususnya bahagia nakana, "Baji' tommi sidampe anakku ri wattunna motereka." Ngapai? Karena tau baji'ja sipa'na tau toaya ri wattunna tallasa' baji'-baji'. Mengingatkan kepada semua yang hadir, antu katte tau toaya, pasti mallakki, termasuk mallakki mate bukan karena amal ibadata yang kurang, tapi karena tidak sanggup berpisah dengan anak-anakta. Betul tidak? Betul tidak? Termasuk nakke injo biasa kupikkiri, ternyata itu paeng kenapa orang tua sedih dan merasa tidak siap meninggal, bukan karena semata-mata amal ibadahnya dia kurang, tapi berpisah dengan anak-anaknya, apalagi punna anak-anak ca'diji ngaseng kodong. Dibayangkan minjo kodong, anakku lampakere ngaseng minjo punna ca'di ngaseng iji Karaeng Allah Ta'ala. Tapi Allah sudah memberikan jaminan. Yang penting baji' sipa'na tau toaya. Yang penting baji' sipatta. Maka tenanglah meninggalkan anak-anakta. Pasti mudah antu rezekinya anatta punna bajiki sipa'na tau toaya. Kuulangi pole. Yang penting bajiji sipa'na tau toaya. Bajiji sipatta lampa ri paranta keluarga dengan para teman-teman. Maka tenang maki meninggalkan anak-anakta. Mudah antu rezekina anak-anaka. Gara-gara ngapai? Katte baji' sipatta, maka yang mendapatkan balasanna anjo kebajikanna sipa'na tau toaya, anaka ngaseng antu anggappai. Betul tidak? Anjomi nakke biasa punna nia' anjo mahasiswaku yang sudah jadi kepala dinas, biasa kupauang, "Bapak, Ibu sudah jadi pejabat. Bukan karena pintarmu, Bos, tapi karena baji' mantongi tau toata antu wattunna tallasa'." Jadi katte anne tau toaya yang punya anak, bajiki sipatta lampa ri paranta rupa tau. Ka punna baji' sipatta, lomo dalle tongi tu anak-anaka. Tapi punna kodi sipatta, mohon maaf, meninggalki anatta, susah antu. Angngapa? Ka kodi sipa'na tau toana. Halo. Lakodi sipa'. Ayo, di, mudah-mudahan tersinggung. Tidak apa-apa tersinggung. Masih ada kesempatan memperbaiki sipatta. Alhamdulillah. Itumi hikmahnya kita hadir mendengarkan takziah. Jadi termasuk istri, bajiki sipatta lampa di bura'nenta. Ammotereki sinampe, ammopporo kanaki, mohon maaf kepada suami. Ambil tangannya suamita, cium tangannya suamita, baru berkataki, "Papa, oh Papa, mohon maaf lahir dan batin, Papa." Baru cium tangannya i Papa. Pasti angkanai suamita, "Oh Mama, perjalanan dari tempat takziah, setang apa yang masukiki, Mama?" Kan nyamang tong baine, dede. Saya tes. Halo, cinika ronge. Hei, cinika ronge. Kattemo. Selalu jadi cium tangannya suamita. Oh iya, dulu. Ada tong jemaah dia bilang, "Saya, Ustaz, ndak ada misalnya itu." Jadi langsung bilang, "Tanganna mo Ustaz Ansar cium." Ya Allah, ya Rabbi. Tangisan yang kedua maknanya pada saat sakratul maut, tau sassa kale. termasuk sassakale karena tena baji' persiapan amal ibadahnya, termasuk sassakale karena ana'na kodong sallang tallasa'na tena tonna baji' gara-gara sipa'na ri wattunna biasa seha'. Antu iami nangngarri'. Itulah yang menangis. Dan sambil menangis, diperlihatkanlah oleh Allah dua. Salah satunya, apakah taman-taman surga ka tau baji'? Yang kedua, azab yang menanti ka kodi sipaki ri wattunna tallasa'. Nauzubillah min zalik. Sulu'mi nyawaya, lampami nyawaya. Dan apa monjo tugasta punna lampami nyawana tau toata? Lanjutkan dengan poin kelima, tutup mata jenazah. Ri wattunna ritutup mata jenazah, sebaik-baik yang menutup mata jenazahnya adalah orang yang paling dekat di antaranya. Maksudnya pakammanne? Kalau masih hidup suamita, lebih dulu istri meninggal, maka suami yang tutup mata, sebaliknya juga begitu. Kalau suami lebih dulu meninggal, maka istri yang tutup mata. Nah, paham? Punna matemi tau toata se're, maka anak yang menutup mata jenazah. Punna paleng tenapa pa anak yang tau baca doa menutup mata jenazah, kio'mi Pak Imang, katte narapi Pak Imang. Ka tenapa pa bijanna yang tau doa menutup mata jenazah. Tapi jangan sampai kejadian, tidak jauh dari tempatku takziah, nia' jemaahku menelpon, "Ustaz, diapa menni kodong matanna ajiku, Ustaz?" Angkana, "Ka ngapa memang?" Nakana, "Mate, Ustaz." Angkana, "Ka tutuki matanna?" Nakana, "Annemi kukuta'nang, Ustaz, ka ta'bucilla' siji matanna." Angkana, "Ka tette siapa namate?" Nakana, "Jam 5, Ustaz." Angkana, "Ka anne tette siapami?" Ternyata jam 8 lewat 50 menit. Angkana, "Ka kenapa tidak ditutupkan matanya?" Nakana, "Kebetulan tidak ada Pak Imang, Ustaz." Angkana, "Ka punna pakamma antu cini', pe ta'bucilla' matanna tau toata." Apa minjo? Punna tena ero' pilajara' menutup mata jenazah. Nah, itu menutup mata jenazah kewajibannya anak-anaka lampa ri toa-toaya. Yang hadir kan banyak tommi ini yang berumur 40 tahun ke atas. Ayo hafalki itu doa menutup mata jenazah. Ka siapa tau lebih diolo anatta mate, lebih riolo bura'nenta mate. Halo. Entah rong, gampang ji doana. Hafalki tettere. Mau tidak baca doanya? Mau tahu dengar? Sebelum saya bacakan doanya, jujur ibu-ibu dulu, mauki praktekkan ini doa di matana suamita nanti? Jawabki dulu ya. Halo. Mauki? Ataukah suamita yang praktekkan di matata? Yang mana cocok? Ini deh. Soalnya mau. Baik, saya bacakan satu kali. Doanya ada dalam kitab Riyadus Salihin, riwayat Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfir li fulan, sebutkan namanya. Contoh, siapa namanya istrita? Atau jammaki sebuki. Praktekkan sebentar di rumah, punna dodong-dodongmi matanna. Warfa' darajat fil mahdiyin, wakhlufu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabri, luaskan kuburannya suamiku, istriku, anakku, orang tuaku, wa nawwir lahu fihi, dan terangilah alam kuburnya, ya Allah. Sambungmi, bismillah wa ala millati Rasulillah, tongkoki matanna, na dibaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Itulah doa yang dibaca Nabi di saat menutup mata sahabat, mata keluarganya sendiri. Suami meninggal, banyak istri yang menangis sambil pingsan juga. Biasa gidi? Biasa tidak, Bu? Kalau begitu, kuputar jalan ceritanya. Pernahkah Bapak Ibu, termasuk Pak Imam melihat, punna yang meninggal istri, pernahkah Pak Imam dan jemaah melihat ada suami yang menangis baru pingsan? Ah, pernah lihat tidak? Ah, ndak ada. Yang ada matana kananga menangis, tapi mata kirina, huh. Antu tommi saba'na katte bura'nea, nia' pembahasanna, punna mate bura'nea, yang pertama hancur dalam kuburannya. Bukan tangannya, bukan mulutna, Tapi matanna, kenapa matanya suami yang cepat hancur? Karena laki-laki banyak dosa gara-gara dua ma. Apa anjo antabai? Wilalang mata. Nah, jemaah, bagaimana dengan Ustaz Ansar? Singkammaji. Pak Imang, sama. Namanya laki-laki. Kalau perempuan, bukan matanya nanti yang hancur pada saat dikubur pertama kali. Tapi yang mana, Bu? Ulangi, yang manata, Bu? Banyak dosa, Bu. Kalau perempuan mati, maka yang pertama kali hancur bukan matata, tapi bawata. Ampiu, piu, piu. Ngapa namanya bawa, nampa kamma-kamma. Inilah yang bisa disampaikan. Semoga ada berkahnya. Ayo, kesimpulannya sama-sama. Punna nia' tau madang, apa anjo yang pertama dilakukan? Hadapkan ke Baitul. Yang kedua, ayo sama-sama bacakan surah ya. Anjomi dikana ilmu dierang motere'. Yang ketiga, punna le'ba' minjo dital. Yang keempat, dibacakan ri wattunna dinging bangkenna, sumpaeng aya'na di, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," anggenna terakhir. Yang kelima, doa menutup mata jenazah. Sudah saya bacakan tadi, punna nia' ero' mempelajari, apalagi berniat menghafalnya, nanti mintami di WA-ku, kukirimkanki. Yang mintaka pasti dikirimkan, yang tidak minta, apa kuissenga nomorotta? Yang terakhir dari semua ini, nah, biar rajingi sambayang, biar haji maki punna kodi sipakki, tena harapang antu. Jadi bajiki sipatta. Ulangi, apa sumpaeng? Bajiki sipatta jintu yang membuat orang menangis nanti kalau matiki. Semoga yang hadir ini kita semua mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Akhirnya kita tutup takziah ini dengan sama-sama membaca suratul Fatihah. Kita niatkan bacaan suratul Fatihah ini, semoga ma'ringi bajiki ngaseng kalenta sebelum mateki. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita doakan juga almarhumah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Waladdallin. Amin.